Kaon tongosné, Bang. Nak ada pasraman Banyu Biru. Oh, Banyu Biru. Tawang tongosné. Oh, uning tiang. Oh, dija to? Ring Banyuwangi. Ring Banyuwangi. Ya. Di Banyu Wates. Wates. Wih, Banyu Wates sih sampai Banyu Malo ya nggih. Magelah apa sing nawang orang ben main ben matakon. Ini mamargi takén-takén. Oh, pasti ring margi jagi pengeh. Kecil Mbah Google takén nggih. Oh, gitu. Google lah. Mana gitu? Google lah. Bisa mau Google lah, wah. Oh, gini. Gini, gini, gini. Ini madan pajalané luung. Yén suba kacunduk tongos ané madan Banyu Biru to, nyak saget dulu nastamba, pang ada aturan Ida Beli Belin gelah. Nggih. Oh, kapertama di ben besik né. Nggih. Tawang. Nggih. Sambil nunas ajah. Oh, nggih. Main, main, main. Sepisan. Ya, ya, main. Jalan, jalan. Sakit. Wih. Oh, wih. Né, yén muni sing lungsang sané. Yén amuniki becik né ring sajeroning pamargin Palungguh. Dumadak dumadik prasida kapanggih. Oh, sané tetujoné, sané niki asri niki. Ini ciri-ciri ada begini. Niki wénten ada resik niki. Ada niki wénten ada. Gila selingkuh niki. Wah, nah, tuh, wah, gila. Tuh. Apa gila selingkuh? Gila selingkuh. Gila, hah? G itu. G itu apa? Giat lestarikan alam. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup gitu. Oke. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Cang ujah kan asal ci mamunyi selingkuh kurang timpal bagaimana? Kalau selingkuh kurang Ya, tentu ben anu. Oh. Oh, ya, ya, jadi jalan. Sing dadi delar punduh Gianyar. Iya, toh. Mau punduh, mau dulu lengar. Main, main. Jangan lama lengar. Main, kau. Main, main. Alas. Dia. Yé. Murid TK. Ini malah murid TK. Wénten nak jegég. Napi silom niki? Halo. Guys. Halo. Siapakah? Siapa? Di mana? Dedari, Pak. Ya. Bal. Dedari. Bal. Nika dedari, niki dedalu. Apa dedalu? Dedaro. Aduh, kan dedari, dedalu, kéné kok ban dedalu aja, Kek. Biar berdua nu masih jegég. Ini ratu yang mutu cedik dia munyi. Adi cara i mongkég dia. Iya, nak saja mongkég, boné. Ngapa lah, apa lah? Bal, bal. Patuh masih nu hidup, oh. Cocok sih, Bal. Hah? Cocok. Adi. Paturu cenik. Aduh, yang cang ilin. Ci aja, iya sih, Jak. Ilin dia. Tepes dah. Cang senyak masih ke dia. Cang masih senyak. Cang dijalih, cang pangnya. Halo. Mataken. Nawegang, titiang mataken. Niki genah pasramané nggih. Niki. Nggih. Wéh, wéh, wéh. Mau takon kén tiang kadi agema muka adi. Tiang sing nawang. Nggih. Genah pasraman Banyu Biru. Genah pasraman Banyu Biru. Sing dadi kenang Déwa Agung. Men tu tiang aja murto, tiang takon tu tadi agema, ya. Nak kena magnet tu kemo. Mangda tiang uning, pasramané niki. Nggih, nggih. Niki pasraman. Pasraman. Niki pasraman. Saman Banyu Biru. Ah, nah, nggih, nggih. Niki ampun, niki ampun. Ih. Ih, Dang Luung, ah. Nggih, kan mula ngalih pasraman Banyu Biru. Banyu Biru, ah. Paling dunian milah to. Kakén, nah. Riki pasramané jagi nyidang nunas ajah, kata. Nawegang jero istri. Inggih. Wih. Wih. Da ja bisi lah biasa. Plos, plos, gitu. Oh. Nawegang jero istri. Tiang mriki jagi nunas ajah ring Cik, pesengan takon. Oh, bener. Oh, pasramané apa bener, Mi? Bener pasraman Banyu Biru nih. Kan baju gadang ini. Nawegang, mangda sampunang titiang iwang atur, sira dados neraga, nggih. Jero anak lanang. Yén parindikan titiang sané takénang jero, wastan titiang gumanti Diah Argamanik. Kadué olih Ida Hyang Begawan iki ring pasraman Banyu Biru. Putran Ida Hyang Begawan iriki ring pasraman Banyu Biru. Tiang panyeroan mongkét, tiang mongkét. Oh, panyeroan. Eh, cak sing matakon. Takon, bekelorin, Bang Tawang, ada, Bang. Ada yang kéto. Dini mara sih kéto, jadi di belakang, trrr, kéto aja. Pasramané driki. Gumanti patut. Oh, ragané driki. Gumanti patut. Ragan kantun. Ragané kantun. Kénkén ia, Bal. Kéwala gelah kacunduk kén nak istri nak nu jegég, jeg cakeh bibih. Iya, biasa to. Oh, biasa. Biasa kénkén. Oh, ya, ya asal manggih nak istri jeg begitu menang nah, kan. Oh, ampun nah, kan. Selah aja dah. Kep. Jero anak lanang. Iya, iya. Mawali dados titiang mataken. Mangdané nénten iwang gumanti sikian titiang. Jeroné puniki sareng tiga sapa sira? Apa mangorang? Jag adi mangorang. Adi, yén gelah uling di Merta Buana, muwin pesengan gelah Radén Wira Cahya. Né parekan gelah kedua. Oh, tiang I Muyu, oko dadi raja kalebu. Yén nama raja. Nunas lugra matur sisip titiang Beli Agung. Beli Agung kénten ja titiang ngomong watur. Dados, dados. Mawinan kantos tedun mriki ka pasraman Banyu Biru, unteng kayun beliné pacang lunga kija? Sapuniki nggih, Adi. Yén mriki gumanti patut, linggih Ida Hyang Begawan, inggih, ring pasraman Banyu Biru, tetuek manah beliné, kayun beliné, lakar nunas ajah ring Ida. Inggih. Yéning gumanti pisereng kayun beliné pacang tangkil ring Ida Anaké Lingsiripun titiang. Ngiring san sinarengan ka pasraman. Dumugi sida kapangguh ngiring Ida ibun titiang. Yén asapunika, durus Adi. Lan beli barang beli nangka jani kena isin. Iringan lah, jelas nawang, inggih pasraman Ida. Sudah berjalan, ada yang ada yang berjalan, yuk. ngerti né. Uling dori, uling malu, jak paling pejalan di nak kéngkén. Ten, ten, jati segera dumun né, Ratu né, Ratu Istri nak, nak Ida Istri nak dana, jati tiang, ten, ten. Nah, kéngkén jati né. Uling cenik titiang ayah dados wan jero driki, kantos to mabojog Jawa tiang mangkin dados wan jero. Apa mabojog Jawa? Kera. Oh. Ampun kénten. Begitu? Ini cantik ya. Patut akéh aja penangkilné nangkil ngaru nunas lungsuran, ngaru nunas baos, ya kan? Ya nak sekan ya nunas tirta mai ke pasraman. Apa buin lantasné jani bibi? Nang jak suud-suud. Jak pragat ngajum dogén gaéné. Men sira men sané ajum titiang. Da istri sané iring riki ring pasraman, napi malih kairing antuk Ida Hyang Mak. Boja kéto, kéwala di tepengané jani bibi. Rasa wareg tan paneda bungah taning angga kéto rasayang gelah kayun gelahé jani. Apa té mawanan kéto? Liu penangkilané, liu sisiané rauh mai ka asrama. Nunas saja marekapin. To kadén bibi suba nepukin padidi. Titiang manten ngrasa kenyel malih makarya wédang. Wénten nak tangkil malih makarya téh. Nah. Kénten nggih gaén titiang. Wit sangkaning nggih. Kadén luung dueg bibiné ngaturang ayah dini di pasraman. To mawanan liu sisiané teka tangkil mai. Ten ya sapunika, mangkin. Apa buin lantas jani ceningan. Ada dini. Oh, ngranang kayun gelahé setata liang. Alih sebeté sing ada. Kéwala di tepengané jani dadi singsal. Apa té mawanan kéto? Sapunapi? Nggih. Bibi kadén suba ningeh. Kéngkén raos gelah semekané cening ayu. Orin ngalih bunga. Durung rauh kantos kayang jani kanti tengai suba sing teka. Yén dija kadén sampun lah, raris bis pacang yoswana. Bener sing ada bunga nang akah di. Maksudnya tungkul nikin. Bener. Istri ngencanang parekan seni tangkil to. Ning. Ongkén. Nah, titiang, titiang. Niki sampun madué uruk-urukané. Jeg luung kenyem-kenyem. Orin ngalih bunga, nak muani teka mai ka pasraman. Nak gaé apa ka jemané? Hah? Ampura titiang. Apa ampura? Ten becik né kénten. Becik sareng nyainé? Wau titiang sareng kalih ka taman. Mangkin polih nuduk tiga. Mabakti ya dos. Manuduk né. Dija bakat? Dika ring taman wau. Ratu, Ratu Ida Istri. Uning yang titiang niki. Nyén to? Niki. Ah? Uning titiang. Tawang bibi? Uning, yang dumun apa uning titiang? Pak Supadma. Woi. Ih, jakti ta Pak Supadma, sugra sira dados né. To biin benengné paling tawang, bro. Paling tawang to, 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 né landung to. Patuh petuling siwang masih. Ané di tengah tawang. Tawang. Nyén. Yo saji pujana. Berarti. Oh, kantun. Kantun mrasidang mangkin. Kakéné kantun mrasidang. Kantun mrasidang to. Mrasidang ujan to, né. Wah, né malih jebos to, né titiang tugasé ngrereh sekar. Niki wénten parekan rauh tangkil. Kal, kal, kal. Idih titiang tulung to. Oh, iya, ring ngamene. Nggih. Nika mang apa? Nah, udah. Menék tiang nah. Eh, menék. Jam menék. Heeh. Nggih. Jog nempel to munyiné menék. Cuma batis bébék. Nénten, titiang tugasé ngrereh sekar. Nek kéngkén titiang menék sekar. Oh, ngalih bunga menék. Menék, kaya. Doi, doi apa lho, Rin? Sing ngidang ya. Mana ngidang? Sang mara nyidang. Ke dija gén? Ke di betén ya. Eh. Pamekas Déwa té cening ayu. Né jani ibu matakon kampin ragané déwané. Sing dadi déwa makebangan. Kéngkén raos ibuné né suba liwat-liwat. Iraga dadi nalu. Pang melah ngaba kabajangan. Tundén ibu déwa ngalih sekar. Nang Ngudiang nak muani-muani mai aba ka pasraman. Nak kéngkén to unduké. Hah? Sing ngresep Déwa kapining raos ibuné. Ibu, nunas lugra matur sisip titiang. Iwang gumanti titiang. Kéwanten pinunas titiang sampunang riin Ibu mangap pamiduka ring sikian titiang. Mana orang ngalih bunga-bunga sing ngaba nak muani abana mai to. Nyén sing salah tapi nyén sing gedeg di kétoné. Mangda Ibu pawikan. Naké lanang sané iringang titiang tangkil ring linggih ibuné. Gumanti wantah putran tedung jagat irika ring Mertabuana, Ibu. Tedung jagat? Nggih. Ida, oh, Gusti. Matur sisip titiang. Tan pasamadané yukti titiang ngrauhin mriki ka pasraman. Titiang Radén Wirajaya saking Puri Kertabuana titiang. Inggih kéto ya buat ibu néné jati. Inggih. Kagiat saja ibu ning. Buka nadaksara I Déwa tangkil marep kapining ibu dini di pasraman. Mirib ada lakar raosang I Déwa ya tunas I Déwa marep kapining ibu. Dong mawanan Déwa nadaksara mai tangkil ka pasraman. Ni parak-parakané Déwa ni. Adi moglong-moglong kéto, Adi. Unteng penangkil tadi sapunika. Inggih. Oh, siki jadi nunas saja. Kalih nunas tamba. Tamba. Yang ketiga, yang boleh istri. Terus terang. Tetelu pajalané Déwa ni mai ka pasraman. Nawegang. Abesik I Déwa lakar nunas saja. Inggih. Dadua, I Déwa lakar ngalih rabi. Né tetelu lakar nunas tamba kéto. Nggih. Sané pinaka unteng manah titiang. Benar. Wantah nunas saja. Tiosan ring punika nunas tamba. Tiosan ring punika. Terus tiosan, tiosan. Nunas, nunas. Nunas. Nunas napi nika? Aja, nunas nasi. Hah? Oh, penganggo. Sodang, sodang, kalau. Iya, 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 patah wénten, wénten, wénten. Nunas. Wénten. Nunas apa? Nunas nak. Wéh, nak ijo matur to. Mangkin, mangkin dumun matur ké nak lingsir, napi matur ké niki, ké niki. Ini penyeroane mongke gajane. Ampun seken. Oh, jadi titiang tan ja nunas nak istri mriki. Rabi, rabi. Kan pelungguh Pandawa pun masotan sareng tiga nika. Cek kayu gelah. Masotan sareng tiga. Né paling dhuwur ampun kawin. Né alit ampun marabian. Niki gini truna. Wow. Seken Déwa gén truni. Ah, tan, tiang nunas tamba. Sareng kénten nunas saja niki. Nunas saja. Nah, bénjangan yang sampun yang mengirim pamit, oh, tiang nunas. Jagorang jolin tuni kéngkén. Malu. Ah, kelat, kelat akhir kéné bodoh. Inggih, dia wantah kanker, inggih. Hai. Hai. Ini kamu apa ngidih, ngidih aja masih, oh. Ah, ngidih, ah. Itu ada penyeruan dua nih, cek lagi. Kéné satu, Mang. Ah. Cang sisan pilih. Cang sisan pilih. Né, tanggal cang jeg nyak benih, 14 tahun jana. Woi. Aduh, banyak orang itu. Hei. Dagang jamu, dagang jamu. Waduh, tara triplek ya, aku kurang apa tadi kerupuk ya. Woi. Janda muda. Nggih. Pasti nu kéto perawan. Ah, cening bagus sih, Déwa. Inggih. Yén kéto jaga tujuané Déwané teka mai tangkil ka pasraman, mau tama pesan. Kéwala ampurayang ibu. Unduk I Déwa lakar nyuang pianak ibu. Yén jelagané saja ibu ngisiang. Kéwala keneh yén sing tawang. Jani pelakar petakon man. Nggih. Duh Déwa takut, duh Déwa jejeh. Né jani ibu matakon marep kapining Déwa. Ada kayuné Déwa né. Tiang wénten nika. Eh? Sono pragat. Bo, bo mulai bani, bo. Bo mulai galak. Bah, bo terlalu Bo, bo mulai galak. Bernafsu. Penasan dah. Kéngkén né, kayun. Jak, jak, ngiring, ngiring. Ibu, dados nadaksara pisan. Kan nak kéto ja pinunas dadi déwané to. Kaselengagan gumanti manah titiang. Ning nak suba pantes I Déwa. I Déwa suba duur. Titiang. Kadén suba lain tiban yusan I Déwané. Titiang kayun. Titiang nénten, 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 nénten kayun. Oh, tiang sering nih. Ya, kan ada sih. Adi ngawag-ngawag nak kéngkén jatin Déwa nih. Duh Déwa takut, duh Déwa jejeh ibu. Ibu nak sayang marep ning Déwa nih. Ibu ampurayang pisan titiang ibu. Éngkén? Titiang nénten purun. Purun, purun. Purun nulak. Oh. Gedé kukulé. Gedé kukulé. Nénten, nénten purun nulak. Wih, kenyem I Déwané manis saja. Amongkén I Déwa ngajeng madu. Ada émét. Pateh kira ibuné. Éngkén? Manis. Manis, manis. Manis gulané. Ngiring gelis tiang pun tetakan. Ya rumadah kakang panglungsur titiang ngawit rahinané mangkin jang pacang. Dinané jani lakar juang I Déwa. Hah? Nunas saja dulu. Oh, nunas saja. Yén sampun titiang polih ajah-ajah, bénjangan yén sampun wénten déwasa ayu, rikala punika jaga pamitang tiang. Ning, bagus I Déwa. Kéto masih cening ayu. Rasa ayu bagia kayun ibuné. Mapan I Déwa nyak adung. Jegég kelawaning bagus. Yén sing ngelah calon mantu buka kéné. Alep, bagus, potongané luung. Nggih. Putran gelah masih kéto jegég listu ayu. Oh, dija laku ya, Mbak. Nah, ketebenan apa keluanan? Nawangang titiang tu, nawangang titiang. Éngkén? Ida jaga kénten dong. Lakar merabi? Nggih. Hah? Né ada kayu. Salah ngiring Ida. Mén malu udah ngiring. Né nak melajah malu. Nak melajah dini. Oh, iki bang melajah. Artinya ngiring, ngiring, melajah. Lo ngai kopi. Ngai bubuh. Bubuh itu misi. Bubuh ngolongo. Oh, kadang nak bubuh nasi nyen. Nah, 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 pragatang udah malu. Né kéné jani berarti madaya. Nggih. Setonan Ida lakar nunas saja. Nggih. Maut Ida melajah lan ngasih bakti marep melajah. Bang luung pejalanan Ida nunas saja di pasraman. Bang sing ada né kéné niki. Oh. Nah, bareng-bareng nunas saja Ida Sang Hyang Brahma. Sampun prasida sampun titiang. Dumugi napi sané abian titiang sarengipun. Astungkara ning. Mbok Agung. Kéngkén ati? Yéning dados pinunas titiang, lilahang kayunan. Sampunang setata sungsut ring pikayun. Yéning Mbok setata sedih kadi puniki, mangdané nénten kantos Mbok sungkan riki ring puri. Suksma pesan, Mbok, nampénin buka atur Ida. Nyén men anaké tusing sepet ati. Yén diamoné kadi rasa dukita néné nipénin ragan Mboké. Ida I Beli Agung sungkan. Tur maningkayang jani Ida kondén prasida kénak, Adi. Mbok Agung. Yéning dados pinunas titiang, dumugi ja Ida I Beli, rabin titiang, lunga mrika ngruruh tamba. Dumadak-dumadik, sangkané pasuécan Ida Sang Hyang Widi, prasida Ida ngamolihang tamba. Lamakané Ida I Beli, rabin Mbok, prasida Ida digelis kénak, Mbok. Égaran kayun Mboké, Mbok Agung. Suksma pesan, Mbok Adi. Nunas lugra titiang, Ibu. Cening mantu, sayang buka ibu. Titiang. Disubané kayun-kayunin ibu. Rasa sing pocol ibu ngelah mantu nak ibu cening. Pang kéné subané. Paras-paros lung-lung sebayantaka I Déwa maipah. Jelé kelawan melapang sida Déwa sing lakar mapasah anangon ibu mantu. Suud amonto I Déwa matetrangisan. Né miribang tuah sancita karman ibu. Tondén pragat ban ibu naur dini di jagaté. Awinan buka kéné ngemasin rabin I Déwané di pamekas. Paman Werda. Ya. Rasa sing bangbang rastiti gelarang Ida Sang Hyang Pramakawi. Pang sida digelis nyén putran gelah mawali. Tur maning mapikolih apa né aptiang gelah. Sida mapikolih nunasang putran gelah tamba. Mangkin pikayun Palungguh Cokor Déwa, santukan sampun asasih Ida lunga makakalih. Tuah beneh, Paman. Mangkin. Yén alih di pawanengan pantesné putran gelah suba mawali mai ka puri. Inggih. Jani kéné. Cihnayang pesan baktin pamané marep kapining gelah. Pamekas marep kapining puriné dini di Merta Buana. Lautang, dot uri lampah pamargin putran gelah. Yén asapunika Ratu Déwa Agung Biang, nyadia titiang, sakari titiang maurip Ratu Déwa Agung. Yén asapunika titiang ngriinin lungsur mapamit mangda polih maporahan ring arang kepatihan. Titiang. Pangabih Déwané sakéwala Paman. Da pesan Paman majalan padidian. Ada mahapatih lénan panjak gelah, kiwa kelawan tengen gelah, ajak atag, pang sida digelis mawali, gelah kelawan manten-manten gelah dini di puri, lakar ngrastitiang ka Karajan Agung. Inggih, inggih, inggih. Ratu Déwa Agung, titiang lungsur mapamit. Lautang majalan pang melah-melah. Nih, melah-melah. Mai ngrastiti. Yéning asapunika, titiang pacang ngrastiti. Ibu Agung.